kok borok obono chini yarung tei chini langma o kok baise chini sinimung tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui bwskango kasai tongo chini o bedek kwtal rok chini kok no warnani tei chini kok borok ni mung no kwrak tei kaham khainani wngbai thung tini chini kok borok salo chung TTADC ni wngwi chini kok borok no teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango chung joto hamjago kok borok Ah!
আছে।